муһуннубут ыалдьыттарбыт, үтүө күн сыламынан. Нэһилиэк албан аатын туох ханнык иннинэ манна олорор дьон оҥорор. Кинилэр олохторо-дьаһахтара биһиги историческай нэһилиэстибэбит, гражданин-патриот быһыытынан нэһилиэнньэ олоҕо-дьаһаҕа уйгута тупсарыгар киллэрбит сүҥкэн кылааттара, бэриниилээх чиэһинэй үлэлэрэ ыччат дьону иитиигэ бигэ тирэх, чаҕылхай холобур буолаллар. Тапталлаах нэһилиэкпит чэчирии сайдыытын кытары дьылҕаларын бигэтик ситимнээбит, олохторун анаабыт үлэһит үтүө дьоммутунан өрүү да киэн туттабыт. Ол курдук бүгүн Элгээйибит нэһилиэгэр Сунтаар оройуонун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах бэтэрээнэ, гражданскай килбиэн анал бэлиэ кавалера, 1979 2000 сылларга Ленин орденнаах Элгээйи совхозка главнай ветеринар, ветеринарнай бырааһынан совхоз кормопроизводствотыгар дириэктэри солбуйааччынан ветеринарнай учаастак солбуйааччытынан үлэлээбит Иванов Григорий Адамович аата ветлечебницаҕа иҥэриллибитин туһунан өйдөбүнньүк дуоска арыллар үөрүүлээх чааһын саҕалыыбыт. Үөрүүлээх бэлиэни туруоруох иннинэ Григорий Адамович олоҕун кэрчик кэмин кыратык кэпсии түһэригэр тылы биэрэбит Татьяна Афанасьевна Семеноваҕа. Баһаалыста. Үтүө күнү үөрүүтүн үллэстэ кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар Элгээбит нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүн бу Элгээбит нэһилиэгин историятыгар эмиэ биир умнуллубат түгэҥҥэ муһуннубут. Ол курдук Элгээбит нэһилиэгин биир тутаах тэрилтэтигэр ветеринарияҕа олоҕун уонна Эдэр сааһын, үлэтин, хамнаһын, өйүн-санаатын ветеринария сайдыытыгар уурбут. Үгүспүтүгэр холобур буолар киһи Григорий Адамович Иванов аатын иҥэрэр бу өрөгөйдөөх күҥҥэ мустубуппутунан өссө төгүл эҕэрдэлээн туран, кини туһунан кылгастык биографиятын кэпсиирбэр көҥүллээн, ол курдук оруобуна бу бүгүн кулун тутар 16 күнүгэр Дьөһөгөй Айыы ыйыгар 1935 сыллаахха иккис Бордоҥ нэһилиэгэр, ол аата билиҥҥи Эркээйи нэһилиэгэр Мария Никифоровна уонна Адам Михайлович Ивановтарга төрдүс оҕонон бу Григорий Адамович күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ кэпсииринэн түөртүүр ыам саҕана дьэ күн сирин көрөн кини бэбээрэ түспүт эбит. 1941 сыллаахха кини алталаах эрэ эрдэҕинэ Эдьиийдэн Аһылыкка сайылаан олордохторуна, ол кэмҥэ туох да радио суоҕар аҕалара Элгээйигэ киирэн тахсан баран дьэ бу хоҕуруу туох даҕаны үрдээх һэрии буолла диэбитин бу алталаах оҕо өйүгэр хатаан кэбиспит эбит. Дьонтон Сунтаарга промкомбинат аһыллыбытыгар бу аҕалара төһө да ыараҕын иһин, кини сүрдээх уус киһитин иһин промкомбинатка бу Молотов колхоз правлениета уурааҕынан кини столярынан үлэлэтэ ыыппыттар. Дьамантан аҕаламмыта биир дьиэ кэргэн үлэлиитэ диэн кини бэйэтин ахтыытыгар суруйар. Ол курдук улахан убайдара буолаҕа, фермаҕа түүннэри-күнүстэри биир да өрөбүлэ суох үлэлиир. Онуоха бу алталаах уолчаан биэстээх уонна балтараалаах бырааттарын киһи хара гынар туһугар уонна ийэтигэр көмөлөһөр туһугар олох алтаһаантан буолаҕа бу аһыканы өлөрөөһүҥҥэ ону тэҥэ хеттаһааттан кэлэй баһылайга уонна кэлэй муксуҥҥа биир да күн өрөөбөккө сайын киэһэ алтаттан сарсыарда тоҕуска дылы оҕус сиэтэн үлэлээбитин туһунан ахтар. Дьонтон ыла кини оҕуруот үлэтин сөбүлээбитим диэн пенсияны таҕыстар өр сылларга ити оҕуруотунан дьарыктаммытым диэн ахтыытын кэпсиир. Дьонтон 45 сыллаахха кини сакылааскыынан сылдьан түннүгүнэн көрдө биһиэхэ манна биллэр киһи Афанасий Павлович Меняков диэн уоппар киһи МТС директорын уоппара арай массыыната батыллан муннунан муннун этийэ турар эбит. Онтон бастакы уруок кэнниттэн директордара Яков Петрович диэн эмиэ кэлин КГБ полковнига буолбут киһи кинилэри переменаҕа таһаартаан кыайыы буолбутун туох да үрдээх киһи харах уулаах эмиэ долгутуулаах ахтыытын хоруйбутун бу Альбина Григорьевна кэм кэрдиис кэмнэрэ диэн кинигэтиттэн ааҕан билэбит. Дьол курдук кини чордон үөрэнэ сылдьан эмиэ ыарыһах буолан алтаһыл ыалдьан бэйэтин үөрэммит оҕолоруттан үөрэнэн үрдүк үөрэхтээх ветеринарнай врач буолан кэлэр уонна кинини бастакыннан бу Кириэстээх совхоз бастакы директорынан анаабыттара. Дьонно ахтыылартан көрдөххө, кырдьык даҕаны кини туох баар кыһалҕаны түргэнник оперативнайдык туоратарынан уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ биир тылы буларынан сүрдээх бэйэтэ эппиэтинэс үлэтигэр даҕаны халайар да үлэтигэр эппиэтинэстээҕинэн дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрдээх үчүгэй сыһыаннааҕынан бу дьонноро билэр дьонноро үрдээҕин үчүгэйдик ахталлар. Дьэ ол курдук Хеттон икки сылтан бу Элгээйи хопхуоска кини ветбраһынан уонна республиканскай ветеринарнай лаборатория үлэһитинэн өр сылларга үтүө суобастаах отуттан тахса сыл үлэлээбитэ. Дьэ кини туһунан бүгүн билэр дьонноро өссө үчүгэйдик, сылаастык, истиҥник ахтыахтара. Онон бу Григорий Адамович Иванов аата биһиги нэһилиэкпит дьонугар-сэргэтигэр уонна ыччат дьоҥҥо кини аатын аатына туруо диэн бу ветеринария лечебницатыгар аата иҥмитинэн өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Анал бэлиэни аһарга ыҥырыллаллар нэһилиэк баһылыга Гаврил Леонидович Яковлев, Григорий Адамович кыыһа Альбина Григорьевна Иванова, Панфил Иннокентьевич Акимов, Саха Акимов, Акимов Прокопий Степанович тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Үлэ, тыыл ветерана, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ, гражданскай килбиэнин иһин знак кавалера, бастакы Кирэстээх совхоз дириэктэрэ, өр сылларга Ленин орденнаах Элгээйи совхоһугар кылаабынай бэтэринээринэн үлэлээбит Григорий Адамович Иванов бу Олоҕум кэрчик кэпсээннэрэ диэн суруйбут кинигэтин оҕолоро бу кини юбилейын көрсө таһаарбыт кинигэлэрин сүрэхтэниитигэр муһуннубут. Хас биирдии киһи сааһыран, саас ылан истэҕин аайы араастаан кырдьар. Сорга, сааһырыыга бэриммэккэ, бэйэтин олоҕун, үлэтин уопутугар, олохтон сомсубут муудараһыгар олоҕуран, олоххо интэриэһин намтаппакка, өссө тэтимирэн туран хорутуулаахтык үлэлииргэ дьулуһар, олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсар. Урут киһи билбэтэх дьоҕура, талаана арыллан дьонугар-сэргэтигэр тулалыыр эйгэтигэр туһаны аҕалан сырдыы сыдьаайа сылдьар буолар. Бүгүн оннук дьоннортон биирдэстэрэ Григорий Адамович диэн эттэхпинэ сыыспатым буолуо. Сырдык сэбэрэлээх, кэрэ дьылҕалаах, саха омук хатан хатарыылаах чиргэ буолар, тапталлаах кэргэн, амарах аҕа, иһирэх эһэ, төһө да пенсияҕа олордор, туппутун ыһыктыбат туруу үлэһит, олбуорун иһигэр кэтэх хаһаайыстыба тэринэн, сири кытта үлэлээн, үрдүк үүнүүнү ылан, олохтоох нэһилиэнньэни оҕуруот аһынан хааччыйа олорор. Григорий Адамович өссө биир ураты талаана арыллан, олох дьиҥ баар кырдьыгын сүрэх итэҕэтиилээхтик тугу да тупсарбакка, киэргэппэккэ ааспыт кэмин кэпсиир, ахтыылары суруйар. Солону хайаны уҥуордаталар, тойуктаах ырыалаах маамабыт, ханнык да ыардартан чаҕыйбат эрэллэр, биһиги сахалар буолабыт. Ханнык да ыардартан чаҕыйбат эрэллэр, биһиги сахалар буолабыт. Көхтөбөр кырыска көтө тайабыт, көҥүлү көччүйэ тыынабыт. Эйэлээх сиргэ симэҕэ оһуора, биһиги сахалар буолабыт. Эйэлээх сиргэ симэҕэ оһуора, биһиги сахалар буолабыт. Сиҥэрэни айар дьоҕурдаах, сырыттан айардаах сыылайбат, ханныктар ыртартан чаҕыйбат эрэттэн биһиги сахалар буолабыт. Ханныктар ыртартан чаҕыйбат эрэттэн биһиги сахалар буолабыт. Ытыктабыллаах көрөөччүлэр, бүгүн Улуу Кыайыы 65 сылыгар аналлаах умнуллубат бырааһынньык чиэһигэр литературнай Помню, солдат 65 версий назад полыхало салютами небо, и вслед за тобой повторял шар земной краснокрылое слово «Победа». В великом бою землю спас на свою, она кровью твоей согрета. Мир помнит, солдат 65 версий назад твое твердое слово «Победа». Бу уоттаах сэриигэ араас омук дьонноро төрөөбүт ийэ буор сирдэрин Рабочими колхозников, закрывавших свое дело амбразуры, дзотов, людей, ставших командирами партизанских отрядов, военных, взрывавших мосты, ученых, восстановлявших Солдата, охраняй ты свято, край российский, край родной. Помни дом солдата, охраняй ты свято, край российский, край родной. Пой, солдат, пой, дорога далека, пой, солдат, пой, дорога нелегка, но ты дал присягу и назад ни шагу, твердой будет пусть рука. Но ты дал присягу и назад ни шагу, твердой будет пусть рука, твердой будет пусть рука. Григорий Адамович 1935 сыллаахха кулун тутар 16 күнүгэр бу биһиги Элгээйибит нэһилиэгэр Мария Никифоровна уонна Адам Михайлович Ивановтарга төрдүс оҕоннон төрөөбүтэ. Оҕо сааһа олус ыараханнык бу сэрии сылларыгар ааспыта. Кини сэттэлээҕэр аҕата өлбүтэ. Ол кэнниттэн бу Сэрии ыар дьылыгар хоргуйан өлбөт туһуттан бу Григорий Адамович бэйэтин бырааттарын аһатар туһуттан ийэтин кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлээн оҕо сааһа ааспыта. Бу Тимирязев аатынан тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэнэ киирэн баран, онтон бу Дьокуускайга көһөттөрөн 1968 сыллаахха бу бэтэринээр идэтин ылан, төрөөбүт, үөскээбит хоппуоһугар кэлэн үлэлээбитэ. Бу билигин тылы биэрэбит Олоҕум кэрчик кэпсээннэрэ диэн кинигэттэн кэпсииригэр Татьяна Афанасьевнаҕа эһини кытта билиһиннэриэ. Биһиэхэ сир шарын эрэлэ, биһиэхэ кэлэр кэм кэскилэ. Бэлэммит сатаны тардарга хардарар хабараан хардыга. Ол иһин күн бүгүн биһиги эйэттэн кэрэни билбэппит, ол иһин күн курдук эйэни ханнык да күүстэргэ биэрбэппит. Сэрии сайына. От ыйын өҥүрүк куйааһа. Турунуҥ ийэ сир саҥата, аймаммыт мин сахам алааһа. Суһаллык хомуммут уолаттар, ыһыктаах ботон көсүктүлэр, Манчаары эдэркээн уолаттар кыргыс хаан аттарын миннилэр. Өстөөҕү өһөрүҥ дэһэннэр, алгыс тыл этэллэр ийэлэр, тумулга далбаатыы хаалаллар, кэтэһиэх буоланнар кыргыттар. Василий Иванов Саллаат сүрэҕэ кэпсээнтэн кылгас быһа тардыыны истэргитигэр ыҥырабыт. Осетроваттан Благовещенскай олорон саллаакка бииргэ сулууспалаабыт уолаттарбын дойдум үтүө үлэһит дьонун ахта-саныы олордохпуна кэннибиттэн ханнык эрэ киһи кэлэн «Дорообо, саллаат!» диэн ип-итии сып-сылаас ытыһын санныбар уурда. Сүөһү иитиитигэр биир улахан салаатыгар ветеринарияҕа дьулуурдаахтык үлэлээбит Григорий Иванович Григорий Адамович Иванов туһунан эһиги кини ахтыыларын уонна кини доҕотторун үөлээннээхтэрин, кини аймахтарын ахтыыларын эһиги ис сүрэхтэн туран ааҕыаххыт. Ол курдук кинигэ үрдүк буруйааччы журналист ирдэбилигэр эппиэттиир үрдүк хаачыстыбалаахтык суруллубут кинигэ диэн биһиги сыаналыыбыт. Онон бу кинигэ тула Александр Николаевич. Баһаалыста остуолга баар аһылыктан аһыы олоруҥ. Үтүө күнүнэн ЛГМ олохтоохторо. Онтон бүгүҥҥү күн эмиэ ЛГМ нэһилиэгэр биир бэлиэ күнүнэн буолар. Тоҕо диэтэххитинэ, биһиги ытык тубаастыыр, ытыгылыыр киһибит Григорий Адамович бу бэйэтин аҕыйах тыллаах урукку олоҕун уонна эдэр ыччаттарга инники өттүгэр хайдах бу урукку өттүгэр биһиги кэнньаастарбыт үлэлээн-хамнаан дьон тугу үлэлээбитин туһунан бэйэтин санааларын эппитэ. Кстати, мин санаабар ити этиилэр өссө даҕаны ититэ суохтар, өссө да итириллиэхтэрэ. Бу мин санаабар ыксалынан тахсыбыт кинигэ билигин өссө да аҕылыйан, өссө кэҥэтэн, манна олорооччулар этиилэрин ылынан, бу дьон туһугар кырдьык манан дьарыгырдахпына атынна иһиктиэн киниэхэ киириэ диэммин мин бүк эрэллээхпин. Уоннаттан дьэ хаамай главная маҕан кумааҕыга хара чэрнилэнэ хоруйан бу этиилэр барыта дьон туһугар инники эдэр ыччаттарбыт тустарыгар хаалан иһэллэринэн биһи МГЛэр эмиэ киэр туттуохтаахпыт. Тоҕо диэтэххитинэ бу маннык кинигэлэринэн таһаарыынан МГЛ нэһилиэгэ ханнык да Сунтаар улууһун нэһилиэктэринээҕэр ордук элбэҕи таһаарар. Ити үчүгэй холобур. Биһиги все-таки кэннибиттэн һин тугума хаалар, тугума һин дьоммутугар, кэбитигэр, оҕолорбутугар хаалларар маннык бу үчүгэйдээх той тойдаах алаас диэн музейдаахпыт. Онон биһиги туоҕа да этэргэ дылы кэннибитигэр хаалларара суох дьон курдук буолбатахпыт. Бу манна биһиэхэ нэһилиэктэртэн элбэх ыалдьыттар кэлэн ааһаллар уонна сылдьаллар уонна аһара сөҕөллөр. Бу үлүгэрдээх элбэх үлэни үлэлээн бу биһиги сорох нэһилиэктэргэ биир даҕаны тугу да ахтар даҕаны, ханныгы да кэпсиир да кыахтара суох, оннук музейдара суох. Оттон манна биһи музейбыт даҕаны өссө ити кинигэннэн суруйаммыт, бэйэбит ахтыыларбытын суруйан, олохпутун дьоҥҥо көрдөрөн кэпсээн, бу Киргиэлэй Атаамыс олоҕо өссө кыайан аһыллыбакка турар диэммин эйиэхэ билэтиэхпин Биир кистэлэҥ урукку өттө бэйэтин үөлээннээхтэрэ бары билэллэр. Хаамай кини биир бэйэтэ даҕаны соччо өйдөөбөт, хаам улахан суолталаах дьарыктаах этэ. Ол дьарыга диэн хаартысканы түһэрээһин. Мин элбэх бу Элгээни нэһилиэгин дьоннорун сэргэтигэр кырдьаҕас дьоннорго этэргэ дылы сырыттахпына, ол дьиэлэригэр кинилэргэ фото-альбому көрдөхпүнэ, Сергей Адамс хаартыска тэбээһэп баар буолар. Онон мин ийэбин, миигин бэйэбин кыра эрдэхпиттэн арааһынай балаһыанньаларга түһэттээбит хаартыскалара аһара элбэхтэр. Уонна өссө туран кини ону киэргэтэр. Хаамай главное дьэ хаартысканы уруһуйда. Билиҥҥи дьоннор түһэрэн бараннар илиилэрин тас өттүнэн биэрэн баран барааллар. Киниэнэ оннук буолата. Киниэнэ барыта киэргэтиилээх, иннилээх, манна харыйа тула гинчэ арааһынайдаан бары дьэ фантазиялаан оҥорор. Бу үлэлиир. Ол аата кини токуйдуур. Именно манна хайдары үчүгэй гына киһиэхэ приятный ол. Миа бу мин отучча сыл буолан баран, бу 40 сыл буолан баран үчүгэйин дьэ өйдөөн эрэбин. Аҥаардаах иитиллэн улааппытынан онон бу биһиги быйылгы юбилейнай тылбытыгар Элгээйи нэһилиэгэ бу маннык юбилейнай сэрии тулаайахтар диэн ааттаан бу знак оҥоттордубут. Ону тобу маннык республика диинистэринэй нэһилиэк, ону окку наада. Онон бу бу үөрүүлээх быһыыга майгыга Киргиэлэ Дааныска туттарарбын көҥүллээх. Так, ытыктабыллаах Григорий Адамович, Орто дойдуга Элгээйи диэн сырдыгынан сыдьаайар сиргэ төрөөбүккүнэн дьоллооххун уонна киэн тутун. Өрөйөн-чөрөйөн дьоллоох, доруобай, уһун саастан диэн эдэрдэттэн алгыста тут. Олоҕуҥ кэрчик кэпсээннэринэн уоскуйума, салҕаан, кэҥэтэн, өссө эдэр ыччаттарга холобур буолар олоххун билиһиннэр диэн тураммын бу кинигэни бэлэхтиибин уонна манааҕа өссө дириҥник суруйаргар баҕарабын. Ааспыт кэмҥэ мин оҕо сааһым, ааспыт кэмҥэ мин эдэр кэмим, ааспыт кэмҥэ мин дьолум, мин үөрүүм, ааспыт кэмҥэ мин тугум барыта. Ааспыт кэмҥэ ааспыт олоҕум, ону мин бүгүн дьэ хайдах умнуомуй? Эҕэрдэлии уонна бэйэлэрин ахтыыларын этэ кэллилэр Григорий Адамович кытта бииргэ үлэлээбит бу кини биир идэлээхтэрэ. Кинилэргэ тылы биэрэбин Панфил Иннокентьевичка, Потап Иннокентьевичка уонна Розалия Андреевнаҕа. Баҕалса. Күндү доҕоттор! Бүгүн үөрүүлээх остуол иннигэр турабыт. Оттон дьэ этиэххэ тыл көстүбэт курдук. Дьэ Киргиэлэй Даамаспиекки олорон төрөөн-үөскээн киһи буолбут олохпут олохпутунан уонна оһоҕоспутунан отто дьэ биир курдук сэрии иннигэр тулаайах хаалан эрэй бөҕөнү эҥээринэн тэлэн отто дьэ бу аҕабыаммытыгар Хектометр тиийэн оҕолонон-урууланан, үлэбит-хамнаспыт сыаналанан, үөрэн-көтөн чоргуйа турарбыт дьоллоох дьонунан ааҕына сылдьабыт. Тарга, хомсомуолларга, норуокка дьоҥҥо улахан хорук турбута. Онон дьыбытыы хаһаайыстыбатын салгыйыннарыыга, иитиитигэр, холкуостарга үлэлиэх-хамныах ыччаттар үөскээбиттэр диэбиттэрэ буолуо. Билигин ол биэр ахсааннаахха Ньурбаҕа 40 буолан өрөспүүбүлүкэ нэһилиэктэриттэн кэлэммит үөрэммиппит. Манна олох иллээхтик, эйэлээхтик инники хоругуһуобу өйдөөн тураммыт үөрэммиппит уонна бу оскуоланы атыйа үчүгэй Ыанаҕа туттараммыт ветеринар идэтин ылан үлэтин кумааҕыларын биэрбиттэрин омуктан кэлбиппит. Оттон дьэ онтон ханнан үлэлээн бу эргэ холкуос Ленин орденныгар диэри үлэлээх-хамнаах бэйэбит оттуйа баттахпын харан ыал аҕата эһэтэ хос эһэтэ буолан дьэ билигин аҕабыт тиийэн кэлэн сорбуотарбыт дьоллоох Баттаххын хараакка кырааскалаан Күндү табаарыстар, Ватаньеву Григорий Адамович кинигэ таһаартарбыт кэрэ бэлиэ күнүгэр үбүлүөйгэ кэлэн үөрүүтүн үллэстэ турабыт. Манна мин этэрим диэн элбэх туох суох. Диэн аҕыс сыллаахха бу Элгээйи көһөн кэлбитим. Ол кэлиэхпиттэн дьэ күн бүгүнүгэр дылы бары тарбыйахтаах ынах курдук батысыһан, уопсайынан бииргэ үлэлээн тиийэн кэллибит. Уонна дьиэбитин-уоппутун тэринэрбитигэр бэйэ-бэйэбитигэр иһин көмөлөсүһэн, үлэбит-хамнаспыт кыайтарбатаҕын онно тэһин көмөлөсүһэр этибит. Бүтүм ол кэнниттэн дьэ бу аҕыйах сыллаахха дылы ветеринардаан кэллим. Онно онно ветеринар кирбириэмэбэр оттон бу Дьокуускайга хаста даҕаны квалификациялана сылдьыбытым. Пиэстэр кэннигэр онтон туохха Григорий Адамович маннык ылаана диир бириэмэтигэр Хороҕо үлэлии сылдьан искусственнай пууҥҥа гинеколог быраас быһыытынан үлэлии тахсыбытым. Ол үлэбэр Москваҕа баран оттон кууруска үөрэммитим Дубова диэн дэриэбинэҕэ. Онон атын бу үлэлэртэн бэйэм төһө билэрбинэн, төһө кыайарбынан оттон Ардыгар чааһынай ыал үөрэтигэлэринэн түүннэри күнүстэри ыҥырыллар этэ Олох хороҕон көмөлөһөн, олох хороҕон кыайбаккаттан быстарбыт түбэлтэлбэх. Онон Григорий Адамович биһиккинаттан ол табаарыстарбыт даҕаны, ыалларбыт даҕаны быыдаптыыллар этэ. Олохтун түбэлтэҕэ токургуом иккиэн бииргэ баран иһин үлэлии сатыыр этибит. Онон ити ветеринарнай үлэ диэн үөһэ бэйэтин доруобуйатын кэпсээбэт, оттон төһө кыахпыттан билэр. Онон киһи буолта буоллар аттаһын баа хоро-хороҕон бэйэтэ үлэм биэриэтэ. Онон ити ветеринардыыр үлэ кытаанах үлэ дьиҥнэ. Он ити ветеринар диирдэн туохха Гурьев Николай Данилович райком секретаря буолан олор бириэмэтигэр мин үөрэҕэ олох хааллым. Онон ити бу холгуону оскуолаҕа ыытаҕын диэбиппин Күн хахсын бар, тэринэҥҥин диэбитэ. Онон ол техникум руководящих кадров бүтэрэн младший агроном диэн буолбутум. Агроном организатор. Ону онно буоллаҕына мин үөрэххэ киирэн үөрэнэ олордохторо тиийбитим. Онно борго киирдим биир хэлээппэлээх оҕонньор сылдьар. Бу уопсайгыт ханан баарый, миэхэ ыйан куул диэн. Ону киирбитим билигин экзамен туттара сарсын диэн буолла. Ону үскэ эт биэс буолан экзамен туттара киирдибит биир хоско. Онно аны били ол буоттан ыйытар киһим директорым эбит. Онно били сөпүлүк маннарай комнаһа кадр отделын тойоно бахам ыйа киирэр эбит. Дьон муннаны таҥнанан оттонон экзамен туттаран дьол үөрэннэҕэ буолта. Онон оттон иккитэ бу осту үөрэхтээх специалист курдук буолан таххабын. Онон оттон бэйэм төрөөбүт дойдубар оттон хороон туһалаабытым буолуо, хороон кыайбатаҕым буолуо оттон. Эбилиҥэ дылы ким наадалаахха да көмөлөһө сылдьабыт. Уһуннук 75 сылга олорорго, уонна төлө хомойбокко баҕарабыт кыргыттар билигин бу суол хаайыыта буолан бэйэлэрэ иккиэхтэрэ хаан ыла сылдьаллар. Бу күннэргэ икки-үс хонугунан бүтүөхтээхтэр, онон дьэ бырастыы гыннар, эҕэрдэтин тэҥҥэтиэрдэбит диэбиттэрэ. Дьэ уонна үһүтиэхпин дьоннор Биһиги Григорий Адамовичтыын отут сыл бииргэ үлэлээбиппит. Уонна да билигин ол мен хааламмын билигин да үлэлии сылдьабыт, өтө кыаҕым баарынан үлэлии сатыгар. Кини туохтаабыт туоҕун бартан ылына. Мин да сааһырбыт киһибин. Уонна чэ кими былыр эдэр сылдьан Өкүлүүнэ Михайловнаҕынан сылдьыбыккын санаатын диэн доҕорум кэлии диэн эҕэрдэ Мин күндүм сэгэри Мин боланнаммын уонна хаһан да умнубаппыт, эн да биһигини өйдүү саныы сырыт, биһиги уопсай эйиэхэ кыра сэмэй бэлэхпити тутаатын көҥүллэ. Григорий Адамович араас үлэҕэ барытыгар үлэлээбитэ. Бу лесниктан, колхоз биригэдьиириттэн, рабочайыттан, совхоз дириэктэригэр тиийэ уонна бу ветеринарнай фельдшертэн главнай ветеринарга тиийэ үйэтин тухары үлэлээн бу сынньалаҥҥа тахсан олорор. Бу Григорий Адамович үлэтэ ханна да үлэлээбитин иһин үтүө хуогастаахтык уонна мэлдьи туга эмит хаалларар курдук үлэлиир идэлээх эбит. Бу үлэһит быһыытынан кини оҕо эрдэҕиттэн Бу оскуолаҕа үөрэниэн инниттэн үлэлиирин, үлэлээн, бу оскуолаҕа сылдьан оҕуруотка ити ататтаабыкка баран, онно оҕуруокка үлэлиир эбит кэриэйи кытта. Ол үлэлээбитэ киниэхэ бу олус туһалаан билигин ити бэйэтэ оҕуруотчут бастыҥа буолан олорор. Билигин эҕэрдэлииргэ тыл биэрэбит, өр сылларга эмиэ биир кэмҥэ үлэлээбит Ким Платоновичка уонна Дьөгүөр Хабриловичка. Егоров ол быһыытынан дьэ бу кинигэтин суруйбута үчүгэй. Биһигитинник суруйарга кыахпыт суох. Онон дьэ киниэхэ бу кинигэ таһааттарбытынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Тиҥкэлээх даҕаһыгыттан да биһиги бииргэ алтыһан үлэлээбит дьоммут бу аатырар хоппуоска кини мииттэн 9 сыл балыс. Онон эдэр билигин. Мин ааспыт ийэтбин өссө үлэлиир обурун. Итиэннэ манна мин түөрдүн биэһэн алтыһыллаахха сэттэ сылыга биэһэттэ күһүн ахсынньыга Бэккээйигэ управляющайынан киллэрбиттэрэ хороттон. Оһонно күнгэлээн даҕаҥа сотодьа чолохочуйбут туох даҕаны тыдьан баҕааһаҥалаах диэннэ киирбит таххыбыт киһи ветеринар оччо билэбит билсэр киирэн таххан биитэннэ оскуолаҕа үөрэммитэ. Ол үлэлии-үлэлии үөрэнэннэр бүтэрбиттэрэ. Ол дипломы садиишин бүтэрбитэ. Оттон ол кэлин баран университетын эмиэ институтун эмиэ дипломы садиишин бүтэрбитэ. Үрдээх способнай уонна сүрэхтээх киһи диэн этиэххэ наада. Кини үлэтигэр буоллаҕына оттон дьэ биһиги элбэхтик алтыһан эриһэн, ото дьэ бу отделение туһа диэммин баран ото кинилэргэ киирсэрим элбэх. Кинилэр ото биһигини дьаһайаллара эмиэ баһаам. Онно ото дьэ бииргэ эриһэн үлэлээбиппит. Ол онно мин сыаналааһыммынан ото биһиги олохтоох да киһибит буоларынан бу ветеринарга олус үчүгэйдик үлэлээбитэ. Хас даҕаны үлэлэргэ уларыйа сылдьыыта кэлин тукурмапырыгынан үөрэн-көтөн сылдьарын хардаара булгуон мин умнубаппын. Онтон кэлин бу биирдэ чэгдээтэ бэйэм баран турабыт. Чэгдэ диэн хоруттан ыраах биир көстөөх. Онно дьэ ол ол дьонно сылдьаа дьонно баалларыттан бүгүн Моисеевтар диэн ким дириэктэрбит баар, эмэ хайа эрэ полумощнай баар, Дьокуускайтан кэлэ сылдьар. Дьол онно эмиэ бултаан турабыт. Онно дьэ ол чэгдэни тобиһии хантан билиэхпитий тобили Өлөксөй Уйбаановичтыын бу киһи манан түһэрэр, бу киһи манан түһэрэр диэн Киргилээх Даҕабыс бу ыйан биэрдибит, чаамай балыктаах эрэ буолуо диэн буолар этэ. Аны киһибитигэр үс эрэ балык иҥнибит. Чэ, биһиги буолла туох түлүгэрдээх балыгы орааҥай. Дьэ бу түөкүттэр уруйан иһиҥҥэҕэ балыга суох киһи буллара сылдьан диэн улахан онно улахан күлсүү бөҕө буолбута дьэ. Эйигин бу балыга суох киһи миэхэ туонатын ыйаан биэрбиккит диэн. Ону тоҕо Түбэһиитэ оннук балык тахсыбатах миэстэтэ баар буоллаҕа. Бу бүгүн тахсыа, хастын тахсыа суоҕа. Вот оннук, оннук көрүлээн-нарылаан, оттон бултаан, үлэлээн, оттон дьокуйабытын биһиги түмүктээн, түмүктээн эрэбит. Биир дьон буллахпыт. Билигин ото этэргэлибит кэллибит. Ураатан иннибит чугаһаан иһэн, күнгэлээн даҕарыс билигин даҕаны оттон хэттуон биэстэ, бу да иһин добой чаһаас. Онон манан сирдэрэ билигин даҕаны тэтиэнэх көрүҥнээх олорболуура буолуо, олороро да наада. Итиэннэ ото бу өссө кинигэ таһаарыан сөп кини суруйуон сөп. Хоппуоһун дьонун сэргэтин туһунан суруйуон сөп. Киһиэхэ киниттэн ордук суруйар кыахтаах билигин манна суох быһыылаах бу бу толорооччуларга. Ону итиннэ хоппуоһун үлэһиттэрин ол үөрэтэ иитээччилэрин бүтүннүүтүн булан суруйдаҕына кинигэ буолар кыахтаах. Таҕынан өссө кичэлэ даҕабыс доруобай буол, өссө үүнэн өрөөн-чөрөөн ис, итиэннэ бу кинигэҥ сүрэхтэниитинэн сибээстээн өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Бу кинигэни сүрэхтээх киһи уопсайынан үлэһит киһи уруйар уопсай уруйуохха диэтэххэ киһи биир этиини кыайа оттон ахсыыта суруйдатахтарына ону кыайа суруйбакка эрэйдэнэ. Уонна кинигэ суруйбута диэн бу остуоруйа нэһилиэк туһунан остуоруйа урукку олох кэлэр ыччакка историческай дааннай курдук буолан хаалар. Онон ити Юрий сүрдээх улахан дьоһуннаах үлэни үллээтэ, үллээбит. Урут біз бүтүн хайаката худана ааҕан турабыттан сүрдээх ырахан да олорбутун уруккуттан билэбин. Урут төрөлөккө ампаарга таһаара холобура өлбүт дьон ууруллубут киһи ол киһи отон иккини тэллэр ити били хеттуон бес сааһыгар тиийэн кинигэ таһааран олорор уонна урукку үөрэхэн олоҕу ити билиҥҥи ыччат видеоҕа манна тэбиһигэ ыччат билбэт ити урукку үөрэхэн олоҕу ону туох баарынан отой кырдьыгыны хойбут этэ ону холбостор тэриллэһэ дьуттары туһунан Чэбигин билэр киһитэ аҕыйаан иһэ. Хоппос хотору хоппос диэн тэриллэһэ дьүбүт үһү диэн билии кэпсээҥҥэ хаалыаҕа. Онно Хуровлов диэн иһин диэн оҕонньохтор бааллар үһү диэхтэрэ. Ону итинник киттуохха маннык остуоруйала кинигэлэр хурулланнар тормуйганы хелион туон доҕос кинигэ хуруллунна быһылаах. Ити Жорулевна инхибээстэ онтон ити кэнники отой дьиҥнээхтик эти дьиҥ барыта дьиҥнээх умру отой урукку олоҕу дьиҥнээхтик көрдөрбүт Гергозавич кинигэтэ. Урукку ыарахан олоҕу хайдах баарына Эдьиийим курдук саныырбын, кыра билэбин, бииргэ оттон биир күбэ оҕолоробут, биир уол атахтарбыт. Аны туран буоллаҕына кини ийэтэ Маарыйа диэн, таба кыыһа Маарыйа диэн интернакка буолардаабыта туох наһаа үчүгэйкээн эмээхсин киһи этэ, оччо дьахтар бу. Кэлин балыыһаҕа эппэрээһинэн куомааһыт тахсыла арай бир даллара дойду сылдьабын диибин. Толлораан устун баран иһэбин. Маннык таххарһыы көрдөммүт. Мана дьөлөҕөстөрөр, онтон онно бараатаатым, онно бараатаатым, уох үһүс дьөлөҕөһөннөр кэлбитим, былыргымын отон аахтыттара тураллар. Лаппаан көһөрүүнэ, Маарыйа, Маша ийэтэ уонна Кынат, Кынат Уйбааны кэргэнэ Александр, элбэхтэр элбэхтэр, уонна кыргыттара Өрүүнэ Огдооччуйа бааллар. Да, аны туран буолла Лэбиэскэ Марыына диэн баар. Манна олохтоох. Аны олор кэннилэрэ буолла Моссуктан диэн олох кырастаан буодалла турар. Лэбиэскэ Марыына буолла маннык мас кытахха арыы абараас арыыны тутан турар. Мин ону былдьастым. Мен Лэбэскэ холбоһар ытынан бэйэм уоран киллэрэ иһэн баран мин аҕабынан хаайа ыыппытым диэммин. Дьэ, былдьаһыы буолла. Ону туран Маарыйа да чачай толуутаҥаһын бу дойду хатаан ыыны дьиэ Маарыйа. Инде тыгыттарыына хабан ыллымна абыстанна биирдэ таһыддьа бар. Аххан эмин тоҕо түһэрин Я абаккалар дьулларын да хияҕым чааллардан самара билиппа тутамын бараам. Онтон ара биирдэ дьоммутум тиийэн оҕото эһээ. Дойдута билэр. Оннук да быыһаан турардаахпын. Сон олор. Көндөрөге билибет, кэлбэтакку. Эргээйи хоппосурукку дириэктэригэр аймаҕа буолуо Борис Хабрылович. Кыргыһа даҕаны 75 туолбут юбилейынан кэлэн иһэр Первый маайынан, тохсус маайынан уонна бу кинигэм презентациятынан эҕэрдэлээн туран аан маҥнай бу тэрилтэ бааһына хаайыллыбата бэлиэ туоҕун туттарарбын көҥүллээх. Балыгы куһу элбэхтик киирэтэ дииллэр. Билигин даҕаны иллэҥ кэмҥэ Бүлүү искэр Унтаарын күөлүгэр киирэҥҥин бултаан аһаатын диэн булчут туоҕун. Оттон бу биһиги Элгээйибит эрэ диэн Мария Дмитриевна Киргиэлэйэ Даамабыс этиэхтэрин баалаллар. Дьиҥнээх Элгээйи эмиэ мин этим буоллаҕа дии. Оонньууттан ыла түһээнтэн һээн Никандр Никифорович юбилейа буолбута. Онно түөрт Элгээйи баар эбит этэ. Лука Киргилевич Никифоров, Никандр Никифорович Павлов, Киргилэйэ Таалас Суйгунов уонна кыралара мин диэн билиммиттэрэ. Ону мин дьиҥнээх Элгээйибин диибин. Ити буолатахпына, мени билбэттэр ити Киргилэйдиин биһиги бырааттыылар оҕолоро буоллахпыт дии, атаҕынан да буоллар. Эбэтэ. Ону бу дьоҥу хабыллыбыстаах даҕаны Урут Иван Николаев Чикиитэ покойнуутуйда балыҥкалаан турардаахпын. Хаас үлэ буолла даҕаны, оҕуруот үлэтэ ыһыы буолла даҕаны, сарсыарда аайы туран өрөгөй да өрөгөй, кэпилээмэтэ өрөгөй өтөҕө диэн буолар. Оччолортон өрөгөй өлүүнэ диэн кулуупка билигин наһаа киллэрбэт муҥнааҕа бээххин баалата. Ол өтөҕө быһыылаах дии саныыллара. Ону буоллаҕына мин биирдэ дьэ дьээбэлии ханаам кэллэ сарсыарда туран эмиэ өрөгөй айдаана буолла. Ойон турдум даҕаны Уйбаан Николаевиһы уолука түстүм соруйа. Кабытуааттаах буолбут киһини да өлбүт киһини ытыран тахааны ирдиэтим улаханнык ыйахаммыта буоллум. Ону буолла Уйбаан ыҥырайдаа ыалдьан дьон аһара ойдо куттанна да хойчута бэрт. Онтон күлэ түһэн бараммын өрөгөй диэни быһааран биэрдим. 1904 сыллаахы мин төрөөбүтүм. 1904 сыллаахтан дылы Өрөгөй тоҕот Игорь Николаевич Сыйданкович ити хоттуоскаҕын мин де таппырыллаттан олороҕун Оччолорго оччолорго бу оҕо суола Миисэ кыракый уола Хабырыыл диэн баар этэ. Ол ол убайа ити Адам диэн, ол аты бииргэ төрөөбүттэр. Биир Ыстапаан диэн ити Аана Ыстапааннабыллаах Оруоһап Ыстапаан диэн ити бары биирдэр. Ол кыччыгый олорун олор. Маннык сүгүт тоҕоон билэммит билбэтэ буолла. Тоҕо диэтэххэ, туохтаабаккын. Инньэ гынан оччолорго кыахта олорбут 108 саастаах киһи 1941 сыллаахха түөрт оҕону хаалларан туран, сыллата оҕону хаалларан туран сэриигэ бараҕа. Мин биир саастаахпын. Инньэ гынан ол чаҕына улахан салҕааһыннаах диэн диэнэ саастаах кыахтаах үлэһит киһи сэриигэ бараҕа. Түөрт оҕо үһүгэр хаалларбыт. 42 сыллаахха ол кини барбытын кэннэ алҕааһыннаах диэни биир убаастабыллаах учуутал биир курдук ылан ол үөлгээйигэ көһөн киирэр. Ону билэбин да хаалбаппын. Инньэ гынан ийэм молодец баттам. Дьэ били кулааккын аһатаабыт уолгам тибэппий оҕонньордорун кыыһа буоллаҕа дии. Инньэ гынан натаһаллар Биириттэн буоллаҕына баҕата суох, биирэ буолла кулаах иэнин иэтинэн буолла инньэ гынан кэтэһэбэккэ көрүллэн улааппыппытын представляете. Аны ол инники мэйтэбин ол хаана кытаанахтар бааллара диэн уоттарынан ону билигин туохтуутаатааппаккын. Инньэ гынан ону 1900 билэн истэн олорор компартия билэн олордоҕуна хабаанньык билэн маннааҕы Кэлгээйи уолаттара билим уолатах колхоз буолбутугар Бионис сылаахта хоккос түөрт туонатынан киирэн бу маай иннинэ Мыылы бодолаппытынан көтүрэн көһүттэн киллэрдэ. Өҥнүрэ кэтэ Ону утарылаан онну хаалан үөлэм оҥобуту кырдьаахсырырда. Ити барыта үчүгэй буолбатах этэ. Онон отон Киргиэлэй Адамович специалист быһыытынан Тоҕо диэтэххитинэ кини маҥнай техникуму бүтэрэн, онтон үрдүгэр практика үөрэҕи кытта илээстэһэн, үөрэҕин уонна специалист быһыытынан Хахайга дьиҥинэн ахсааннаах киһитин. Тоҕо диэтэххинэ бу үөһүү специалистара кини үөрэҕи бүтэрэн кэлбитин кэннэ ким да мөккүһэр кыаҕа оннук билиилээх холобур. Төрдү 962 сыллаахха кирииһэ диир буоллаххына Лермонтов уулуссатыгар үөрэххэ киирээри олорбуппут. Онно оннук онно били Ананьев Евгений Арсаков, Кеша, Николай Степанович Баркоттай эҥин билим бары суохтар. Оннук. Онон биһиги үчүгэй баарбыт. Онон кэмин эйиттэн убай табаарыс быһыытынан Бэйэҕин харыстанан саамай кырата тоҕоон ылларыахтаах программа быһыытын. Оннук инньэ гынан хос сиэннэргин, өссө хос-хос сиэннэргин саамай основной һырыппыт эмбиэнэ билигин ол. Уонна тугу баччыйар дьоммутуй, конечно, суох буоллаҕа дии. Онон утан дьэ убайбар Эйигин хаһан даҕаны утары саҥарбатаҕым, бары үтүөдү баҕарабын уонна дьоллоох буол, таҥаспынан Өкүлүүнэ Михайловнын өссө төгүл уһуннук дьоллоохтук олорун диэн алгыыбын. Салгыы эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Бу кинигэҕэ бэйэтин ахтыытын суруйбут Григорий Адамович кытта үлэлээбит уонна эдэр специалист быһыытынан элбэх сүбэтин-аматын ылбыта буолуо Прокопий Степанович Акимовка. Григорий Адамовы кытта 1996 сыллаахха Хунтаарга управление үлэлиэһиттэн Элгээһи поска ананан кэлбитим. 16 сылтан 16 сылга дылы Ленин ордена Элгээһи поска бииргэ үлэлээбиппит. Кини главный ветеринарынан, мин буолла главный зоотехнигынан. От ити сылларга там биһиги Хоппос көрдөрүүтэ ити сылларга аамай муҥутаан тахсыбыта тоҕуон сылгалы биир ынахтан тыынча тэһүүс аҕыһын киилэн биһиги ыыппыт уонна үөһөлүүтэ 85 сылтан уратыга көрдөрүүтэ үчүгэй этэ. Онон биһиги туохха хоппо саҕана элбэхтик Григорий Адамович сүүрбүтэ көппүт үлэлээбитэ. Дьикти кэрэ уонна биһиэхэ Григорий Адамович хаас ортолойоннорго суусунан туох диэхэбит күүстэн күүс эбээн булан кини уруттарар индин кыаҕа дьоннордоохпут иккити көрөн аахтым көрөр көрдүм эрэ ааҕа кини Киниэтэн туран дьэ мин туох баарабын дири Григорий мин үтүөрэн трекерин баран мин билэн турдаахтым хаалбыт киһим диэх дьоннор бар буолан итилибитим Мне маны бартын билбит көрбүт киһибин онон туохтаан этэ хөрү да кини курдук киһи киниэте ханаан олла Уонна туэте хөрү да үлэ туһарыттахая хахангаан дикти харахтарда дьиһаныгы мен тоядаха хаханны кыһырбат ханны кимиэхтэр үбэлээн этэрин курдуга Григорий ханны миин урдут билэкки соппотэрдэҕинэ инохторботохтоҕаны хайга буруй батахтыҥы просто көмөтүнэн киһи көбүлээн малан биэрэр Кисел буота халаясылар мусаннар паркомҥа мусаннар, например, ухаан парком неделя үстэ быга бердерлер. Ники ода да бу Бу киһи суох неделя неделя туулена ойын инженердер кыравостук кылган турдаахпыт. Ой кини илетинен Гинишне санитарнетнен яхалыпту хотон туархытта он якта индем боллаана вентиляцияның бира сағаттарын мөңләсіне бей болар. Кондук бар онын о биле охан кысыгын биле тим боллааны бүтүнүздө инженерди бурсун. Уникини хүбүлән боллааны тарифе олихин гиродамы картада ару вастыр кихим. Оны берди тосиме суноккалана каятатын Бэбэтин хайдыппат кинеме никинямын туттааппын мен жүр боластаяны. Оны төде хавида гродаш Шөй ба кини бури буккуна сүдө дилибин онна сүтө дурой болар. Тоғын хас туа дискети якына. Неден? Спасибо. Салгы адда илге тылы беребит. Элгәйи производственный кооперативин директорга Игорь Николаевичка. Так, бу Гигерия эттон бесаан толбутун толбутунан уонна бу кинигэ хоруйан аһарбытынан производственный кооперативатыттан истиҥ каҕадда болбут. Так, подарок бутун биево аҕалатинна ууран турабыт, ыарахан бэрдини манны киллэрбэтин. Оно массына тааран ууран бириэхпит. Оны бу Гигерия да саттан биир мени тыгава биир бобут боппут, уусаны бага. Хэн кини манна ветеринарный участок түлиге сагана биир киниэха нааллаах буоллахпыт киирэммит быһаттар бу вопрос бардым баһастар кини наалият боппуруон бии быһаарар эдемнээх болор буппут диэн диэх Уонна бу килбиир ата осонтон хоппоска биир хаамай главнай үлэнүллээби киинэн биллэр бу хоппос хаамай өрүгүрдарын турдаҕана кини дьэ бу туох баар хүүһүнү хотону жайан элбэхкэ үллэтэн хоппос үтүгэр кыахтаахтык олороругар кини биир тутаах киинэн болбута. Оны бу киккиэдэ бу күүһүн көрөгү курдук элбэх уодьаннарда, моделлерда ухан очоттаах киинэн ааҕабыт. Онон бу киккиэдэ бана сеттон бес аан толбутунан оны кинигер илиитигистиңнет порусуну кооперативадыттан өстүтөгөр чыгарды битиреді. Бу кинигэни ааҕан бараммын туох даҕаны олох истээбэккэ төбөм били өлбүт дьоннор атахтары таххан аахпытым диэн ааҕан бараммын олох харахтара бычылыйан таххыбыта. Чахчы даҕаны дьэ кытаанах даҕаны олоҕу олорбутум эбиккин. Григорий Адамовичтыын биһиги биир кэмҥэ алтыһан үлэлээбиппит. Мин Иоанн Тоҕосуллаахха Бөҕөрбөх оскуоланы бүтэрэн кэлэммин ИГФ фирматыгар үлэлээбитим. Онно улаана кини ветеринар буолан сотору-сотору биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр буоллара. Ардах бөҕө түстэ, биһиги баллаана туохтарбыт бары оскуоланы хаҥа бүтэрбит оҕолор кэлэн ол куурусса көрө сылдьыбыппыт. Биир сарсыарда таххыбыппыт ноҕоор туох баар чуппуускаларбыт хастаан үһүс чуппууска биирдэ маннык бугул курдук чэмэхтэһэн хаалбыттар уонна кучча бары өлөн хаалбыттар. Били ардахха буллаана кинилэр куотар способностара уоҕа бит үрүт үөһэ тахха таххала маннык өрөһөлөнөн онно тыыннара хаайтаран өлбүттэр. Дьэ биһиги оҕолор куттаныы баҕаны куттанныбыт айыкабы бүлүгүн биһиэхэ төлөттөрөллөрө буолуо диэммит. Онтон Григорий Адамович кэлэн аах аҥын уруйан оттон ол хос маҥнайгы тэриллиитигэр тутуу даҕаны мөлтөх буолан онон биһиги буруйа хаалбыппыт. Нанааҕыбын. Карар күндү киһим байтыа күннэр кинигэн Ырылытыгар ыҥырбыттар Ырсык бэйэм долгуйан тураммын Туойук туойа ырыллы Бииргэ табаарыстарым табаарыстарым Атан бииргэ үөскээбит үөрэммит доҕотторум уонна табаарыстарым, үлэлээбит дьоннорум эһигини эһиги миигин бүгүн наһаа хайҕаатыгыт быһыылаах. Бастаан иһин эн эрэйдээх талгала олорбутум. Бу кинигэни уһуруйуу төрдө диэн туох буолбута. Кыһын элбэҕэр элбэх олорбут киһибин. Ону хайдах даҕаны билиҥҥи үйэҕэ дьоҥҥо сэргэҕэ биллэрбэккэ эрэ күтэҕэ олор куһаҕан буолс. Ол иһин билигин үйэтэ атын үйэ буолбатах. Ол гынан баран эбилигин даҕаны дьон дьоҥҥо тэҥэ суох быһыы баай баай дьадаҥы диэн арахсыы үһү турар кэмэ. Онон бу кинигэ суруллубут этэ таҕастыбыллар, баттыбыллар, күөдьүйэн тахсахтара. Онон ону эрэтэ таарыйа диэммин бу үүнэр көлүөнэҕэ анаан ити суруйдум. Онон оҕолоргутугар холобур мин диэттэрбэр мин хайдах оҕолорбуппун. Билэллэрэ наада. Онон кинилэргэ олох хатыламматыгар баҕарабын. Эһиги да саныыргыт буолуо. Онон ити дьон өйүгэр хараахтар хаалдын диэн мин үчүгүн туохтуум. Ол табан бинна кэлдэрис элбэрдээх олоҕолорбута, батааны кэлдэрис олорбута, мин олорбутум, Мапарпани Уйбаныста олорбуттара, Эрэхтин олорбута, Степан Афанасьевич олорбута, элбэхтэр итинниктэр ааҕан киирэн бардахха. Ону ити барытын туохтаан туохсайын түмэммин суруйдум. Отон суруйарга элбэх матырыйаал, ону барытын туохтаабытым хороонор ити кэллэ. Олор мин ити туоҕу Молотов колхоз туһунан элбэхтик суруйар баҕа баар этэ. Ол кыайтар баар гынна. Материал баарын баар миэхэ Молотов колхоз. Идара күннэр буолбата, итиннэ олохтоохтор элбэхтэр. Суруйуохха баар этэ. Иккиһинэн буоллаҕына, мин олохпор киһи харамаларбар көмөлөспөттө үһүү буолбут дьоннор атын омуктар кэриэйдэр дэннэр бааллар этэ. Мин олохпор икки кэриэй, кэриэйэ, Баһылай кэриэйэ уонна Муксун кэриэйэ билэттиибин. Ити дьоннор оттон дьэ миигин үлэҕэ уһуйбуттара. Ол уһуйбуттарын туоҕа билигин тобоҕо хаамар сылдьар. Онон ити хортуосканы ыһыннаҕа буоламмын аһыыбын, оҕолорго туохтуубун. Ону үүнээйи хайдах да хатаммаппын. Ити дьоннор тустарынан мин материал хомуйа сатыыбын. Муксун кэннин өссө кымньалаахтан ырыаҕым Баҕалай кэрэйгэнэ биллибэт. Онон икки кыыһы көрдүү дьабын. Мунгубу уонна Мунака диэннэри. Дьокуускайга бааллар олору уоллар көрөн мурбакка сылдьабын. Олортон ол дьоннорун туһунан туһана хаалбыта А? Мунака өлбүтэ? Хаһан? Эр буолла. Эр буолла. Кыра кыыстан ол илиитэ. Мунгубу Аа, Мунгубу. Аах оттон дьэ бу бырааппар оҕом кэлэ таһанныр киһи уолбар Александр Николаевич Сааскаҕа өссө биир биир кирэтэбин Оҕо чурдарга эмиэ тулайаан дьөрөскээбит киһи оҕоччо чурдарга элбэхтик туохтаан күөһүн тылынан тыыран эрэйэ эҥэринэн кэлэн билигин уже олоххо аҥыл оҕон эрэр киһи онон өссө чөтүүлэлээр өссө чөтүрүттэрбин диэрэбин манна ийэм туһунан бэрт кыратык кэрчик кэпсээн баар ону ааҕар эн ийэҕэ наһаа үтүө өҥөлөөх этэ. Эдьиийим Маарпык Олаанымнаҕа Ото бу мин илгэйигэ хаамай кыраһааспар олорбутум, оскуолаҕа үрдээх кылгас баҕайытык үөрэммитим. Онтон уже хитэн-хотон бараммын кэлэммин манна уоннеттаһы оскуолаҕа үлэлээбитим. Ол гынан баран мэлдьи Элгээйибин диэн ааттанар этим уонна тоҕо эрэ наар төрүт Элгээйибин диэн араарар этим. Ити арааһа оттон аҕабыттан бэриллибит быһыылаах биһиги төрүт Элгээйилэр диэн, мин төрүт Элгээйибин диэн мэлдьи итини киэн киэн тутта саныыбын. Оттон бу биһиги аҕабыт олоҕун ити кэккэ страницаларын итинник түмэн, оттон бу бырааппынаан Альбертыын кинигэ гынан таһааттардыбыт. Кини бэйэтэ үрдээх үчүгэй тыллаах, өстөөх, литературнай слогтаах диэн этиэхпин баҕарабын. Ити биһиги вот эбээбититтэн бэриллибит быһыылаах Мария эбээбититтэн итини оттон аҕабыт бэйэтин ийэтин өттүнэн, төрөппүт аҕатын өттүнэн, ииппит аҕатын өттүнэн, төрдүн уурун.